Fir a Chrëschtstëmmung ze bleiwen, kucke mer eis mol un, welch Virsätz sech d'Leit fir d'Joer 2016 geholl hunn. D'Vicky an d'Charlotte waren dowéinst an d'Stad gaangen an hunn d'Leit ausgefrot. Wéi gesinn Är Virsätz fir d'Joer 2016 aus? Meng Virsätz sinn, méi ze reesen. Ech léisse mech un, och vill reesen, awer och mol op eegene Been stoe kënnen a seng eege Wunneng hunn. Ma meng Virsätz sinn meng Première ze packen an an Amerika ze reesen oder en Roadtrip duerch Europa ze man. Ech wëll eng Weltrees maachen, mäi Joer packen. Ma ech wollt mol meng Punkten definitiv verbesseren an och vläicht mol méi an der Vakanz ënnerhuelen, wéi just doheem virum Fernseh hänken. Vill schaffen, Sue verdéngen natierlech a Spaass hunn. Besser Nouten an der Schoul kréien. Jo, bei mär och. Also meng schoulesch Leeschtunge vläit e bësse verbesseren an oppasse wat ech iessen, also e bësse méi gesond an esou. Also ech wëll mol meng Douzième packen an nächst Joer halt op enger Treizième sinn. Jo, ech wéilt och mol gär meng Douzième packen. An jo, allgemeng dass ech och vläicht bëssen aneschters iessen an esou. Also esou hoffen dass d'Welt iergendwann eng Kéier besser gëtt an dass de Krich ophält. An net ze vill Suen auszeginn an an déi Uni ze kommen, an déi ech komme wëll. An ech probéiere manner Suen auszegi fir onnéideg Saachen. Ech wëll gesond bleiwen a frou a monter, voilà. Ma ech géif gären mol bësse besser Notte schreiwen an sou, jo, kucken ob et klappt. Ech wéilt och gäre meng Première packen, mee ech hunn do e bësse méi, also ech hunn net wierklech vill iwwer Virsätz nogeduecht. Ech mengen, ech wëll einfach weiderhi kucken, frëndlech ze sinn an esou weider. Jo, an e bësse frëndlech si vläicht heiansdo. E bessere Mënsch ze ginn. Eppes wat ech wierklech géif gär maachen fir nächst Joer ass einfach, dass ech mer soen, jo all Dag wëll ech Sou e ganz kuerze Gespréich mat engem hunn, wou ech soen, ah dat huet mer esou vill bruecht. Ma nächst Joer géif ech mer gär e bësse méi Zäit fir mech huelen an och vläit méi Zäit mat menger Famill verbréngen, well dat geet jo heiansdo zimlech schlecht wéinst der Schoul. Oder einfach e Laachen op e Gesiit vun engem anere gesinn. Also einfach e ganz gudden Mënschenaustausch. Bei mir wier et einfach mol fräi liewen an jo méi Drogen, méi Alkohol, méi Sex, alles wat Spaass mécht am Liewen.